İstanbul, Çamlıca Mosque, built by order of our current President Erdogan, is the biggest mosque in Turkey. And since the construction of Çamlıca, only the mosque, Sultanahmet Mosque, or the new mosque, it is the sixth favorite in Istanbul. But as you can see on our right hand side, this mosque has six favorites as well. Impresionante puente. Si miramos en la parte asiática a la derecha, debajo del puente, vais a ver la mezquita más grande de Turquía, construida por nuestro presidente, recién abierta hace 10 días. Se tardaron 5 años en hacerlo, se llama la mezquita de Çamlıca, con sus 6 minaretes. En 5 años lo terminaron, va a ser el doble del tamaño, es el doble del tamaño de la mezquita de Solimán, a la izquierda de las Andes. El puente es del 73.